De la letra E en inglés, parte número 5. Si ustedes ven una D y una E, se va a pronunciar como D, una I. Es un, perdón, un prefijo. ¿Okay? Entonces veamos. Degree, descent, defeat, defend, delete, delight, demand, deserve, desire, depot, deposit, destroy, despair, decline, defend, detail, devise, and deploy. Entonces, ustedes pueden observar la I, porque es un prefijo. Si no saben qué es un prefijo, vayan al canal. Ahí tengo una lista de prefijos para que ustedes aprendan más palabras y pronuncien el inglés como debe de ser. Sigan adelante y el canal es gratis y buena suerte.